Il-183 Malti li għadhom il-Libja huma biss dawk li għamlu kuntatt mal-call center li jagħmel il-Gvern Malti b'100 qegħdin Tripli u 83 imxirdin mal-Libja. 19 jinsabu f'Bengazi u se jippruvaw jinġibu bi flotta li jorganizzaw iċ-Ċiniżi biex joħorġu l-ħaddiema tagħhom. Grupp ta' 9 Maltin jinsabu fid-deżert fl-lukanda bejn Bengazi u Tripli u li aktarx jiġu mat-titjira tal-AirMalta tal-ħamis. Grupp ieħor ta' 9 Maltin qegħdin fid-deżert fiż-żona 103 u qed isiru arranġamenti biex jintbagħat lilhom private jet minħabba li qegħdin viċin runway. 4 Maltin jinsabu fuq il-katamaran tal-Virtu Ferries Maria Dolores li minħabba l-maltemp sab diffikultà biex jitlaq minn Tripli. Il-Gvern Malti sa jesserċieva talbiet miċ-Ċina, l-Istati Uniti, il-Brażil, ir-Renju Unit u l-Awstrija biex dawn iġibu n-nies tagħhom minn Tripli f'pajjiżna. Bil-Gvern qed juża wkoll dawn il-mezzi biex iġib il-Maltin. Il-Gvern qiegħed jiġħad li fuq l-ajruplan Libjan li ma tħallix jinżel fl-ajruport tagħna kien hemm it-tifla ta' Gaddafi. Dan minkejja li l-Gvern Malti ma kellu ebda indikazzjoni ta' min kienu l-passiġġieri u kemm kienu. Iż-żewġ piloti li ġew pajjiżna bil-Mirage Jet Fighters qed jingħataw għażil u bl-ebda mod ma jistgħu jitkeċċew minn pajjiżna. Intant l-erba' filgħaxija waslet l-unika titjira li saret tal-AirMalta minn Tripli b'dewmien ta' aktar minn 6 sieghat. Were queues and pushing, and I lost my luggage, but I mean that's something that you expect with under these circumstances, you know. Tlajna fis-Sitta u nofs l-airport u il-parking tal-airport ħlif nies reqdin taħt il-kotri m'hemmx. Kellimt xi Maltin li għadhom maqbudin hemmhekk? Le, ma kuntatti bil-mobiles u hekk inqataw ħafna, inqataw kuntatt. Total overcrowded, lot of people, and especially for families with small children, it's horrible. And no organization from Libya side. Rajt violenza qudiemek? Rajt, ħafna. Rajt. Fimni, speċjalment l-Eġizzjani jixtu għam bla doċ fl-art, dizastru, ġifieri, dizastru. Passiġġieri li kellhom jiġu mat-tieni titjira skedata tal-AirMalta u li tħassret mistennija jaslu il-ħamis.